ответственный неменен айталам да. Ол сол үшін де жауап бере алам мен. Осыны айтқаным үшін соттайтын болса мен айтайын. Жалғыз мен айтып отқан жоқпын, бүкіл оны қазақ елі, Европа, Америка айтып отыр оны. Сондықтан мен ол үшін жауапкершілікке тартатын болса мен дайынмын. Сотталуға да дайынмын. Бүгін сияқылды, бүгінгі сияқылды, мен көшеден, көшеден алып кетіп, біреулер ұрып кетіп отыруы да мүмкін. Мен оған бәрін өзім 100% сезініп, біліп шығып жүрген адаммын. Өлтіріп те кетуі мүмкін, ұрып та кетуі мүмкін, пышақтап та кетуі мүмкін. Енді оның бәрін істейтін болса, біздің спецслужбалар ғана істейді, оны басқа көшеде жүрген ешкім жасамайды. Мен өйткені бет алды көшеде жүрмеймін, арақ ішпеймін, темекі шекпеймін, мешітке бармаймын, басқа біреудің алажыбын аттаған адам емеспін, ұрлық жасамаймын. Сондықтан ондай әңгімелер болып жататын болса, бәріңізге айтатыным, сабырлық сақтап сенбеңіздер. Мен тағы сөзіңізді бөле кетейін, қосып біз мынау қазақ